All right, I think we are live. Are we? Wait. Yep, it's live. Okay, yes, it's live. So just gonna speak in Thai. สวัสดีครับผมนักเรียนทุกคนเนาะแล้วก็คนที่สนใจนะครับอันนี้มาพบกันอีกครั้งกับเซสชั่นของ Keen Education นะครับวันนี้เรามีหนึ่งเซสชั่นดีๆเนาะที่จะมาแชร์เกี่ยวกับการเรียนต่อนะครับในเยอรมนีแต่ว่าครั้งนี้เราจะเน้นที่หลักสูตรอินเตอร์แล้วนะครับเราจะเรียนเป็นภาคภาษาอังกฤษนะครับโดยที่เราจะมีตัวแทนตรงจากเยอรมนีเลยนะครับเป็นมหาวิทยาลัยชื่อ GISMA Business School นะครับจะมาให้ข้อมูลลงดีเทลรายละเอียดกันเลยนะครับว่านักเรียนมีตัวเลือกนักเรียนไทยเนี่ยมีตัวเลือกในการเรียนต่อในเยอรมนีเป็นหลักสูตรอินเตอร์เรียนสาขาไหนบ้างนะครับรายละเอียดเป็นยังไงนะครับเกณฑ์การรับสมัครเป็นยังไงนะครับวันนี้ก็คือเราจะมาคุยเน้นลงรายละเอียดเรื่องนี้กันเลยนะครับส่วนใครที่มีคำถามนะครับอันนี้ไม่ต้องรอเซสชันเราจบอันนี้เราสามารถทักเข้ามาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับเราก็จะพยายามถ้าเกิดอันไหนตรงกับสไลด์พอดีเราก็จะตอบให้ทันทีเลยแต่ว่าถ้าเกิดอันไหนยังไม่ตรงเดี๋ยวเราเก็บไว้ตอนท้ายเนาะแล้วก็จะมาไล่ตอบคำถามทีละคำถามนะครับก็น่าจะวันนี้ที่จะครอบคลุมหลักๆน่าจะเป็นในเรื่องของคะแนนภาษาอังกฤษนะครับถ้าเกิดใครอยากรู้ว่าจะต้องใช้ IELTS อะไรยังไงเท่าไหร่นะครับสำหรับเรียนการสำหรับการเรียนหลักสูตรอินเตอร์ในวันนี้อันนี้จะมีคำตอบให้นะครับรวมถึงค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับแล้วก็เอกสารการสมัครต่างๆนะครับวันนี้เรามีเจ้าหน้าที่จากมหาวิทยาลัยในวันนี้โดยตรงเข้ามาตอบให้เลยนะครับถ้างั้นไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวไปพบกับตัวแทนของมหาลัยกันดีกว่านะครับแล้วก็เซสชันนี้จริงๆจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับแต่ว่าถ้าเกิดมีส่วนไหนที่สำคัญเนี่ยเดี๋ยวผมจะขออนุญาตแปลเป็นภาษาไทยให้เพิ่มเนาะแต่ว่าถ้าเกิดตรงไหนไม่เข้าใจยังไงพิมพ์ทักมาได้นะครับเดี๋ยวผมก็คือจะพยายามแปลให้นะครับถ้างั้นเดี๋ยวขอสวิตช์เป็นภาษาอังกฤษเนาะHi Ivan, Sira here from Keen Education. Thanks for your time and yeah, so happy that you are here with us today because I think it's very valuable for Thai students to hear it directly from the representative from the German university themselves. So welcome and maybe you want to quickly introduce yourself so that we For get to know you. For sure. Thank you so much, Sira, for the warm introductory. It's an absolute pleasure to be part of today's session. Wonderful, wonderful setting where we are able to share on the opportunities available over at Germany and also over at GISMA. So, hello everybody. My name is Ivan, and I'm part of the university over in Germany. It's called GISMA, University of Applied Sciences. So we are a state accredited university where we focus on bachelor's and master's program as well. And we would like to actually share the information we have at hand today over to all of you. Thank you so much อันนี้เป็นคุณไอวันนะครับก็เป็นตัวแทนของมหาวิทยาลัย GISMA Business School นะครับก็เดี๋ยวให้คุณไอวันลุยต่อดีกว่า so shall we start first of why Germany I think that is the kind of like the most important questions exactly so that's an excellent question actually to point out Sira because today if you look at the higher education opportunities which are presently available for our students right or for all the students generally you have fantastic destinations all around and one of the destinations which is actually really emerging and really has good quality education is Germany itself so it has fantastic culture experience it has absolutely great universities institutions all around to accommodate to these studies for higher education part and also at the same time as well if you look at how friendly it is for international students for instance it is one of the most affordable places or countries actually to consider when it comes to your higher education to study and at the same time as well Germany itself it's a growing country where they do require professionals to come in order to work within the manufacturing industries, several industries, which explains why they are very much open to accept further international students to come in as well. It has also one of the most lowest unemployment rate in the country, which means actually that you have higher chances in comparison to the other
neighboring destinations or Mhm. other destinations you consider Yeah. to secure something once you have completed your higher education itself. Of course, not to mention that it has plentiful opportunities like you are able to work part-time itself, you are able to ensure that you are to secure something also while you're studying. When you completed it, you are able to secure a full-time role later on. So these are all some of the advantages I would say that has been happening over in Germany, and definitely they are opening up for more and more aspiring students to come in itself. Yeah, totally agree. And yeah, I think we've been hearing a lot of times of how great Germany. I think it's great that you mentioned about like the kind of employment perspective. So I think this is the part where I would like to share with Thai students a little bit more. ก็หลายคนอาจจะเคยได้ยินเนาะข้อดีของการเรียนต่อเยอรมนีนะครับหรือทั้งผมเองหรือทั้งคีนเนี่ยเราก็พูดแชร์เกี่ยวกับเรื่องนี้บ่อยมากนะครับแต่ว่าเนี้ยที่คุณไอวันพูดมามีหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยจริงๆนักเรียนหลายคนตั้งใจมาเรียนต่อที่มันเพื่อที่จะทำงานต่อในเยอรมันเองหรือในยุโรปใช่ไหมครับซึ่งส่วนตัวของผมนะครับแล้วก็สิ่งที่ไอวันแชร์เนี่ยก็คือถ้าเกิดเราดูจากโครงสร้างทางเศรษฐกิจนะครับเยอรมันเนี่ยถือว่ามีเศรษฐกิจที่ค่อนข้างใหญ่ที่สุดในยุโรปเลยก็ว่าได้นะครับซึ่งโครงสร้างเศรษฐกิจที่ใหญ่เนี่ยบวกกับความแข็งแรงนะครับทางด้านการเมืองหรือว่านโยบายทางเศรษฐกิจต่างๆนะครับทำให้อัตราการจ้างงานของเยอรมันนะครับคืออยู่ในเรทที่สูงมากนะครับแล้วก็มีความต้องการคนงานที่มีความสามารถตลอดเวลานะครับดังนั้นการมาเรียนต่อที่เยอรมันเนี่ยเราจะไม่ได้แค่โอกาสในการได้การศึกษาที่ดีมีคุณภาพในราคาที่จับต้องได้แต่ว่ายังเขาเรียกว่าส่งเสริมดีกว่าเนาะเพิ่มโอกาสในการอยู่ต่อในยุโรปแล้วก็ทำงานต่อด้วยนะครับอันนี้ถือเป็นอีกหนึ่งข้อดีที่อยากจะไฮไลท์วันนี้นะครับ Okay, thanks again. So let's move to another specific advantages of Germany. Then I think we'll be more into like growing industry in Germany, and Thai students can already know like, okay, this is the particular special industry, so maybe they can align their studies according to this industry. Excellent, for sure. So as we do know, if you look at the education prospects of what's been offered in Germany, right, you have or something in common that usually comes into our knowledge is engineering, automobile, and also medical. So because Germany is a fantastic destination for that. But what we have seen or what universities is experiencing is that there is a trend in the market space for demands for startups, emerging businesses, and also IT types of programs for that matter. So we are looking at data science, software engineering, analytics, computer science, and furthermore. So these are the trends which are up and coming. And because of the demand in the marketplace, universities are offering these programs over. And GISMA is one of those leading universities that has known that this is something that's been happening. So they are offering these programs in the field of data science, software engineering, in order to accommodate to the demands within the tech industry. At the same time as well, they are absolutely looking for working professionals to come in. And what's interesting in this GISMA also is that we do prepare our students on the entrepreneurship program, the business programs focusing on project management, marketing, finance, human resource, and other aspects as well, including leadership and transformation. And if you can see over here, these are actually the emerging trends or popular programs which are demand over in Germany at the moment itself. Yeah, thank you, Ivan. So I totally agree. Because like before or like 10 years ago or 20 years ago, when we think of Germany as the education destination, we always think of like, I would like to go there to study engineering. And when we think of Germany, we always like engineer. But I think what you mentioned here, it's correct that the trends are changing, and I think it's give us kind of like a wider scope of like what can Germany offer in terms of education and perspective. So let's quickly summarize in Thai quickly for Thai students. ครับเดี๋ยวขอสรุปในส่วนนี้นิดนึงนะครับจริงๆอันนี้น่าจะแชร์ไว้เป็นไอเดียสำหรับนักเรียนไทยดีกว่าที่รู้สึกว่าไม่รู้ว่าจะเรียนสาขาไหนนะครับแล้วก็จะไปเยอรมนีจะต้องไปเรียนสาขาแค่วิศวะหรือเปล่านะครับตรงนี้เราจะแชร์ในเชิงที่ว่า
โอเคแต่ก่อนเราจะได้ยินเนาะว่าอยากเรียน engineering อยากเรียนวิศวกรรมเนี่ยต้องเรียนที่เยอรมันนะครับทุกวันนี้ก็ยังใช่อยู่นะครับอันนี้ไม่ได้หมายความว่าหลักสูตรการเรียนการสอนสาขาวิศวกรรมของเยอรมนีหรือว่าโอกาสในการทำงานเนี่ยมันจะหายไปนะไม่เลยนะครับยังคงมีอยู่แล้วก็ strong ขึ้นเรื่อยๆด้วยนะครับแต่ว่าที่เราสังเกตได้ภายใน5ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็คือมันเหมือนมี service มี industry ใหม่เกิดขึ้นนะครับซึ่งก็เกี่ยวกับพวกdata science นะครับ IT Cyber Security ต่างๆเราหรือเป็นเขาเรียกว่าเป็นเศรษฐกิจของสตาร์ทอัพเนาะซึ่งส่วนใหญ่ก็คือเป็นเทคสตาร์ทอัพนะครับถ้าเกิดเราดูจากอุตสาหกรรมใหม่ที่มันเกิดขึ้นตามนี้แล้วเนี่ยเราก็จะเห็นว่าอุตสาหกรรมที่เกิดขึ้นใหม่เนี่ยเขาอาจจะต้องการเนาะคนที่มีความรู้ในสาขาเหล่านี้นะครับเข้ามาทำงานนะครับดังนั้นสำหรับใครที่รู้สึกว่าอยากเรียนสาขาไหนดีนะครับลองดูก็ได้ว่าตอนนี้แบบ growing industry หรือเทรนด์หรือว่าธุรกิจอุตสาหกรรมในเยอรมนีตอนไหนที่กำลังต้องการคนแล้วเราก็สามารถเลือกเรียนเพื่อที่จะตอบโจทย์การทำงานของเราได้ในอนาคตนะครับซึ่งตอนนี้เนาะถ้าเกิดเราพูดสรุปกันสั้นๆก็น่าจะเป็นในส่วนของ IT นะครับมีตั้งแต่สายเป็นhardcore IT เลยหรือว่าเรื่อง cyber security นะครับเพราะว่า data privacy issue ในเยอรมนีก็ถือว่าเป็น issue ที่ค่อนข้างเขาเรียกว่าคนให้ความสนใจค่อนข้างเยอะนะครับหรือว่า data science อันนี้ก็คือเป็นสาขาที่ popular มาตลอดนะครับด้วยความที่ว่าทุกอย่างมันเป็นดิจิทัลแล้วก็มีการเก็บข้อมูลมากขึ้นนะครับดังนั้นการที่เรามีความรู้ความสามารถในการจัดการข้อมูลเนี่ยยังไงเราก็สามารถเอาความรู้ตรงนี้ไปทำงานต่อได้นะครับแต่ว่าสำหรับใครที่รู้สึกว่าเราอยากเรียน business แต่ว่าอยากเรียน business ที่มันดูทันสมัยแล้วมันตอบโจทย์อุตสาหกรรมสมัยใหม่ได้ไหมนะครับจริงๆมีนะครับในส่วนนี้จะเรียกว่าเขาเรียกว่า digital transformation นะครับซึ่งหลายๆหลักสูตรในเยอรมนีเนี่ยก็เหมือนเปิดการเรียนการสอน business แต่ว่าอิงกับโครงสร้างธุรกิจที่เน้นดิจิทัลมากขึ้นนะครับก็คือเป็นการเรียน business นั่นแหละแต่ว่าเราเรียน business เพื่อที่จะไปทำธุรกิจที่เกี่ยวกับดิจิทัลแล้วก็ IT นะครับเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกเนาะเผื่อคนไหนที่ยังหาไอเดียไม่ได้นะครับ Alright Ivan so now I think we kind of know already how great is Germany and then what are the opportunities in terms of like working afterwards so let's talk about courses and like GISMA like why should we be interested in GISMA and what opportunities in terms of education that GISMA can provide to Thai students For sure. Excellent. So the idea behind as an international student actually to why we should consider studying abroad or maybe studying in Germany, one of the first things in which we need to think of is the university a quality university? That's one. And is the university accredited? And how heavily affiliated are the university in terms of their connections with the work industry and also at the same time with the respective higher education associations. So this is something for over 25 years GISMA itself has been offering. As an academic institute turning into a university of applied science, their commitment actually is to ensure that the students are prepared ideally with the essential skills and knowledge for the working environment later on. So that has always been the entire objective from GISMA itself for the longest time. So this is where the programs which are offered, if you look at it, it specifically focuses towards what's happening in the workspace itself. So the subjects, the courses, what students will be learning all aligns with the in-demand trends itself. So if you look at AI, for instance, ChatGPT that comes up, the analytics, machine learning, all of this sort, these were actually taught in GISMA a couple of years ago already. So it is preparing the students for the near future in-demand skills. And why GISMA ideally could be a very, very good destination for students coming from Thailand is that also, other than the fact that the programs are actually taught in English itself, the university actually has a number of professors, or in this case, the entire professors for the matter comprise a minimum of 15 years of work experience in the industry itself. The best way to actually learn from a professor or to learn in the class is to have somebody who has the relevant experience itself. So this is something that has been practiced in GISMA. And if you look at, again, the programs we offer, it's a pretty much straightforward to ensure that the students are able to complete at least 2 semesters per year itself. And also along with the
projects, the internships in place, which are practically available, also with the flexibility for them to work part-time as well while they are studying too. So this is something which we highly value. And also within the GISMA setting, we also emphasize on a number of certification courses and workshops. And these certification courses and workshops, it's where it makes the difference, we believe, for our graduates. So with the certification courses, they're able to acquire certain knowledge when it comes to web services, for instance. So this is where the Amazon certification comes in. Workshops, we direct the CEOs, which usually comes over to the campus to visit the university, meet the students, and coordinate on certain learning sessions with them. So this is something where we do it on a day-to-day over in GISMA. We see that our international students, or in this case our students, are very happy about it. We do have students coming from Thailand as well, which they feel that it makes them feel like home, so to speak. So we are happy about this, and we just want to welcome aspiring students where they have a plan in hand where they would like to not just get the education in class, but also outside of the classroom environment too. And it also, in order to ensure that we perform of the highest level and we offer and deliver the highest of qualities, we work with prominent universities. We partner with them for education exchange, knowledge sharing. And also, if you look at associations wise, which we are certified accredited, our MBA, for instance, is AMBA accredited. This means that we are the only school actually, or let's just say school across the neighboring region in Berlin or in Potsdam, where we are based at, or one of the 5 schools, if I'm not mistaken, in Germany that has this accreditation. So this is something where it carries really high value, and students who like to consider coming over to Germany, do consider your qualifications once you've completed your studies in a university. What GISMA is committed is to offer qualification of the highest standards along with an exceptional career support. All right. All right. I mean, it sounds great, and I think I would like to summarize for Thai students in 5 points. Switch to Thai again. No worries. Go ahead. ครับผมก็ GISMA น้อยจริงๆอยากจะแชร์ดีกว่าอยากขอสรุปเป็น5ข้อนะครับว่าทำไมมหาวิทยาลัย GISMA ถึงเรียกว่ามีข้อดีที่แตกต่างกับที่อื่นนะครับข้อแรกน่าจะเป็นในเรื่องของหลักสูตรที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับสำหรับใครที่รู้สึกว่าไม่อยากเรียนภาษาเยอรมันเสียเวลาภาษาละ1 ปีนะครับหรือใครที่มีความรู้ภาษาเยอรมันแล้วยังไม่มั่นใจว่าเราจะใช้ภาษาเยอรมันเรียนไหวไหมนะครับหลักสูตรภาษาอังกฤษเราก็อาจจะเป็นตัวเลือกนะครับซึ่งทาง GISMA เนี่ยก็คือเปิดสอนปตรีปโททุกสาขานะครับเป็นภาษาอังกฤษ 100% เลยนะครับตอนสมัครนักเรียนคือไม่ต้องใช้ภาษาเยอรมันเลยนะครับคิดว่าอันนี้น่าจะเป็นข้อดีอันดับแรกเนาะก็คือสำหรับใครที่อยากหาที่เรียนภาษาอังกฤษนะครับข้อ2น่าจะเป็นในเรื่องของ เขาเรียกว่าโครงสร้างหลักสูตรนะครับเพื่อที่จะให้เด็กเนี่ยสามารถทำงานพาร์ทไทม์ได้อันนี้ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างสเปเชียลเนาะเพราะว่าเข้าใจแหละว่าการไปเรียนต่างประเทศถึงแม้ว่าเยอรมันเนี่ยอาจจะเป็นประเทศที่ค่าครองชีพสำหรับนักเรียนอาจจะไม่สูงเกินไปนะครับแล้วก็วีซ่านักเรียนเนี่ยสามารถทำงาน full time ได้ค่อนข้างเยอะนะครับดังนั้นตัวมหาลัยเองเขาเลยออกแบบเหมือนโครงสร้างหลักสูตรมาเพื่อที่จะไม่ให้นักเรียนคือเรียนแบบว่าเต็มวันจนไม่มีเวลาทำงานเลยนะครับโครงสร้างหลักสูตรเขาจะค่อนข้าง flexible เนาะนักเรียนสามารถทำงานระหว่างเรียนป.ตรีหรือป.โทได้นะครับก็ตรงนี้แหละผมคิดว่าอาจจะเป็นส่วนดีที่นักเรียนไทยหลายคนอาจจะเหมือนหางานทำพาร์ทไทม์ทำระหว่างเรียนแล้วก็อาจจะเซฟค่าใช้จ่ายในเรื่องของค่าของชีพในมันนี้ได้นะครับถ้าเกิดใครคนไหนขยันเนี่ยก็คือเขาเรียกว่าค่าห้องค่าที่พักอะไรเนี่ยก็คือสามารถเซฟตรงนั้นได้เลยโดยการทำงานพาร์ทไทม์นะครับอันนี้เป็นอันที่2นะครับอันที่3น่าจะเป็นในเรื่องของชื่อเสียงของทาง GISMA นะครับอันนี้เปิดมาตั้งแต่ปี1999เนาะก็ถือว่ามีเปิดมานานทีเดียวนะครับแล้วก็มีการได้เครดิตจากสถาบันการศึกษาต่างๆเยอะนะครับอันนี้ก็สามารถอุ่นใจได้เนาะในเชิงของคุณภาพการศึกษานะครับข้อที่4นะครับอันนี้น่าจะลิงก์เกี่ยวกับการทำงานต่อแหละนะครับต้องบอกกันว่าของ GISMA เขาเรียกว่าเป็น University of Applied Science เนาะอันนี้มันจะต่างกับเขาเรียกว่า University หรือ University หรือว่า Technical University หลักๆก็คือจะเน้นภาคปฏิบัติมากกว่าแต่ว่าภาคปฏิบัติของ GISMA เนี่ยเขาจะพยายามดูว่า industry หรืออุตสาหกรรมต้องการ
ความรู้ความสามารถประเภทไหนแล้วเขาก็คือจัดเปิดสอนให้มันตรงตามกับหลักสูตรนั้นๆนะครับซึ่งมันจะรวมไปถึงข้อดีข้อที่5นะครับซึ่งต้องบอกก่อนว่า GISMA ซึ่งเป็น University of Applied Science เนี่ยเขาจะค่อนข้างมีพาร์ทเนอร์กับบริษัทข้างนอกค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็จะค่อนข้างเหมือนเทรนเด็กให้พร้อมต่อการทำงานเนาะอย่างคนไหนที่รู้สึกว่าอยากได้ปริญญาโทด้วยแล้วก็อยากได้เขาเรียกว่าเป็น Amazon Certificate หรือว่า Certificate ต่างๆที่ต้องเอาไปใช้สมัครงานเนี่ยก็ไม่ต้องไปหาเรียนเองก็คือทาง GISMA ก็คือมีอยู่ในหลักสูตรนะครับรวมถึงมันก็จะมีการข้อดีของการไปเรียนเยอรมนีหรือว่าการเรียนในเบอร์ลินหรือพอตสดามเนี่ยก็คือมันจะมีบริษัทเยอรมันใหญ่ๆตั้งอยู่เยอะนะครับอย่างที่ GISMA เนี่ยเขาก็จะมีเวิร์กช็อปกับบริษัทเยอรมันดังๆอย่างไม่แน่ใจว่าผมอ่านออกเสียงถูกหรือเปล่านะครับ SAP นะครับ SAP อันนี้ก็จะเข้ามาจัดเซมินาร์อะไรเยอะแยะมากมายนะครับก็รู้สึกว่าการที่มาเรียนที่ GISMA อาจจะทำให้นักเรียนเขาเรียกว่าใกล้ชิดกับบริษัทใหญ่ๆในเยอรมันมากขึ้นแล้วก็อาจจะช่วยเพิ่มโอกาสในการหางานทำต่อในเยอรมันได้มากขึ้นนะครับ This is a very long summary, but I cover all the points and yeah, and then I think that's when we moved to the campus because I heard that GISMA has quite like many campus that the student can choose from, right? And yeah, maybe you want like to guide us through what kind of cities that you like or would like to present us. Exactly. So definitely, so GISMA, the idea is to make it flexible for students to select certain cities where it's vibrant, it has all the opportunities an international student can enjoy and benefit from. So we are based in Berlin, 25 minutes away from Berlin. We have the city called Potsdam, an emerging city where you have a lot of organizations all across. Like you mentioned, SAP is there as well. And we are also based in Hamburg. Hamburg is quite an interesting city where there's a number of activities going on. There's a lot of student type of gatherings. It's like a hipster city, so to speak. If I may say, there's a lot of cafes all around. Students are able to enjoy the German culture and also attain a quality education over there as well. We also reside in a suburb city called Hanover. It's a very green city. It's very lush, but we do encourage our students to consider campuses where it does make sense in terms of preparing, equipping for them in terms of the reality of what's going to happen later on in their work scope. That is why we are purposefully in city centers itself, like in Berlin, for instance. It's a capital hub for businesses and tech industries. This is where Potsdam were to come in as well. We are just side by side with these emerging startups, emerging organizations in the IT sector, and also in the entrepreneurial side as well. And the idea is to bridge the education and the academic end towards the market space itself. So this is something where we, as in the admissions, the student service, the career service, all across GISMA itself, it's highly proud of doing it. They are exceptional at that. It's fantastic. We have actually heard stories where students itself, when they reside in our campuses, they manage to get a full-time role even before they graduate itself. And part of the reasoning is that as a university, if you are located in the right area, in the right cities, right, and you are provided the opportunities of networking around in which the universities will do so, the sky is the limit for you to actually secure something later on. Definitely, yeah. The topics of which cities to choose in Germany can take 3-hour sessions, and yeah, I think you covered the gist of it already. So I'm just gonna quickly summarize into Thai for Thai students. ของ GISMA นะครับก็มีให้เลือกหลายแคมปัสเนาะจริงๆอันนี้ถือว่าเป็นข้อดีนะครับเพราะอะไรเพราะว่าต้องบอกกันว่าแต่ละเมืองในเยอรมนีค่อนข้างมีคาแรคเตอร์ที่ค่อนข้างแตกต่างกันนะครับดังนั้นบางคนอาจจะชอบอยู่ที่ฮัมบูร์กบางคนอาจจะไม่ชอบอยู่ที่เบอร์ลินนะครับดังนั้นอันนี้อาจจะเป็นแชร์ข้อมูลเบื้องต้นเนาะเผื่อใครอาจจะเอาข้อมูลตรงนี้ไปใช้ทำอย่างอื่นก็ได้เหมือนกันนะครับของ GISMA เนี่ยจะมี4แคมปัสด้วยกันนะครับจะมีที่เมืองเบอร์ลินฮันโนเวอร์ฮัมบูร์กแล้วก็พอตสดามนะครับก็เบอร์ลินทุกคนอาจจะรู้จักเป็นเมืองหลวงนะครับมีทุกอย่างเลยเนาะก็ใครที่ชอบสีสันทุกอย่างกิจกรรมก็มาที่นี่ได้นะครับโอกาสในการทำงานฝึกงานมีเยอะไปหมดนะครับส่วนที่2น่าจะเป็นฮัมบูร์กดีกว่าต้องบอกว่า
ถึงแม้ว่าเบอร์ลินเป็นเมืองใหญ่อันดับ1ในเยอรมันแต่ว่าฮัมบูร์กเนี่ยถือว่าใหญ่อันดับ2นะครับแล้วก็จะมีธุรกิจใหญ่ๆตั้งอยู่ก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับดังนั้นในเรื่องโอกาสการหางานการทำงานก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าเบอร์ลินเลยนะครับโดยส่วนตัวผมรู้สึกว่าฮัมบูร์กเนี่ยมันจะมีความไลฟ์สไตล์จะค่อนข้างแอบหรูหรากว่าแล้วก็ดูดีกว่าเบอร์ลินนิดนึงเนาะเบอร์ลินอาจจะค่อนข้างวัยรุ่นไปหน่อยแต่ว่าฮัมบูร์กเนี่ยก็จะใครที่ชอบความสงบขึ้นมานิดนึงนะครับแต่ก็ยังชอบแบบว่าการช้อปปิ้งหรือว่าความเป็นเมืองอยู่เนี่ยฮัมบูร์กน่าจะตอบโจทย์มากๆนะครับอันนี้ก็ส่วนตัวแนะนำเหมือนกันนะครับอีก2เมืองนะครับคนไทยบางคนอาจจะยังไม่รู้จักเนาะนะครับพอสดามอยากจะบอกว่าเป็นอารมณ์กึ่งปทุมธานีเนาะเขาเรียกว่าโซนปริมณฑลก็คือจะตั้งอยู่ติดกับเบอร์ลินเลยนะครับอารมณ์เหมือนธรรมศาสตร์มีแคมปัสหลักที่ท่าพระจันทร์แล้วก็มีที่รังสิตนะครับคล้ายๆกันเลยนะครับพอสดามก็เป็นเมืองที่ติดกับเบอร์ลินเลยสามารถเดินทางไปได้สะดวกมากนะครับนักเรียนหลายคนก็ไปเรียนที่พอสดามแต่ว่าก็คืออยู่ที่เบอร์ลินเหมือนกันแต่ข้อดีของพอสดามเนี่ยก็คือส่วนใหญ่มันจะมีเป็นเขาเรียกว่าแคมปัสหรืออินดัสทรีตั้งอยู่นะครับซึ่งตอนนี้พวกสตาร์ทอัพต่างๆเนี่ยเริ่มเข้ามาเซตอัพเขาเรียกว่าเป็นคอมมูนิตี้ในเมืองพอสดัมมากขึ้นเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นข้อดีเนาะเพราะว่าเราอาจจะเรียนอยู่ที่ติดกับเป็นหับของสตาร์ทอัพเลยก็ว่าได้นะครับแล้วก็ในเรื่องของการหาที่พักอะไรเงี้ยก็อาจจะง่ายกว่าเบอร์ลินนิดนึงเนาะด้วยความที่ว่าเบอร์ลินกับฮัมบูร์กอาจจะเป็นเมืองใหญ่นะครับส่วนเมืองสุดท้ายฮันโนเวอร์น่าจะเป็นเมืองที่คนไหนชอบความสงบนะครับแล้วก็ไม่อยากมีปัญหาเรื่องการหาบ้านเพราะว่าที่เบอร์ลินฮัมบูร์กอาจจะหาบ้านยากนิดนึงนะครับฮันโนเวอร์อาจจะเขาเรียกว่าเป็นเมืองที่สงบมากขึ้นนะครับแล้วก็อาจจะไม่ได้มีสีสันมากเท่าไหร่แต่ก็ถือว่าเป็นเมืองใหญ่นะครับแล้วก็มีทุกอย่างค่อนข้างครบนะครับก็อาจจะเป็นอีก1ตัวเลือกได้นะครับ4เมือง4สไตล์เลยนะครับสำหรับใครที่อยากไปเรียนที่ GISMA Alright then we move to the next one. Can I skip accreditation and go to the master? For sure, yes, for sure. Because I think you covered a bit already from the previous slide. Yep, exactly. All right. Yeah. So just to I don't think we have to explain it. Just this is our campus. This is how it looks Exactly. Yeah, it's a state of the art kind of settings where definitely students will enjoy and benefit from. ใช่ครับอันนี้ก็เป็นแคมปัสเนาะที่เมืองพอสดามนะครับ Okay, I think I would like to go to the program right away. Can you guide through us of what can Thai students study in terms of bachelor and master at GISMA? So if you look at what GISMA is offering, ideally they emphasize on entrepreneurial programs that falls under the latest business trends, the latest aspects on how do you go about in certain departments within organization itself. So this includes cultural, marketing, project management, transformation, leaderships, and even the tech industry as well, where we also look on focusing on preparing the students again for the near future types of in demand. So that's why we offer programs in international business management itself, and also data science, software engineering, and computer science. And to accommodate the bachelor's programs, we also have the master's programs where we focus on these topics. And again, the idea behind these topics are to prepare the students for the near future trend itself. This is what we've been offering for almost 20 over years already. And what we see is that it is benefiting the students in terms of getting them opportunities and securing good career aspects in order to also add value in a sense that while they are essentially studying our programs, in which, by the way, the bachelor side is 3 years and the master's is either 1 or 2 years for them to take up. We also have a form of language programs in which we offer for free, ideally. So in this case, while they study the programs in English, they are able to learn the language from A1, A2 up until B1 as well in a complementary manner. So this is just another additional benefit in which they were to come over to GISMA because we have our language center itself within the university side. So tech programs, entrepreneurship programs, which focuses on business categories itself is what we offer. And it's all taught 100% in English for that matter. Yeah, right. Thank you.
สำหรับ GISMA นะครับก็เปิดสอนทั้งปตรีปโทเนาะปตรีจะเรียน3 ปีนะครับส่วนปโทก็จะเรียน 1-2 ปีนะครับสามารถเลือกเรียนหลักสูตรที่เป็น1 ปีก็ได้เนาะนี่ถือว่าเป็นข้อดีเหมือนกันนะครับส่วนหลักสูตรปตรีนะครับก็จะมีตั้งแต่เป็น international business นะครับไปจนถึงสาย data AI เนาะตอนนี้อาจจะมีกำลังมานะครับจะเรื่องของ data ต่างๆหรือ automation นะครับก็นักเรียนสามารถเลิกเรียนได้ตั้งแต่ปตรีเลยนะครับสายนี้หรือไม่ว่าจะเป็นปตรีสาย software engineering computer science แล้วก็ business management นะครับเลือกเรียนได้หมดเลยนะครับส่วนปโทจะคล้ายๆกันครับผมก็ถ้าเกิดฝั่ง business เนี่ยน่าจะมีเป็นตัว international business management มี business management ธรรมดาแล้วก็เป็น global MBA นะครับส่วนหลักสูตรด้านIT เนี่ยจะมีเป็นของหลักสูตร Digital Transformation แล้วก็ Data Science เหมือนกันนะครับที่สำคัญน้องอยากจะบอกว่าอันนี้จะจริงๆมันอยู่ในสไลด์ถัดไปคือของ GISMA เนี่ยนักเรียนไม่ต้องมีพื้นฐานสำหรับปโทนะครับไม่ต้องจบตรงสายก็สามารถเรียนได้นะครับอันนี้อาจจะบอกไว้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวยังไงจะมาลงรายละเอียดกันอีกทีหนึ่งในสไลด์ถัดไปนะครับอีกข้อหนึ่งนะครับก็คือของ GISMA ทุกอย่างเรียนเป็นภาษาอังกฤษ 100% และที่สำคัญมีคอร์สภาษาเยอรมันสอนฟรีให้ด้วยนะครับดังนั้นไม่ต้องห่วงว่ามาอยู่เยอรมันแล้วจะไม่ได้ภาษาเยอรมันก็คือสามารถลงเรียนภาษาเยอรมันได้ที่ GISMA ระหว่างที่เราเรียนป.ตรีป.โทได้เลยเหมือนกันนะครับ alright so let's talk about the most exciting okay all right okay for sure criteria so I think I give it to you because it's going to be a bit details but I think this is something important and the students would like to know as well. Exactly. You're absolutely right. Because in Germany itself, let's just start with why Germany is ideally quite strict when it comes to the public university side. Yeah. So the high school in Germany actually finishes at 13 years, while over in Thailand, Thai students finish at 12 years with the Mathayom 6. So in order to enroll in the public university in Germany itself, you need an additional qualifications, which explains to why only certain public universities accepts A levels because it's a 13-year qualification. So how do we bridge the gap? There's this thing called student colleague. It's a qualification where almost all the international students will have to take up in order to enroll in the public university. But if you look at GISMA, for that matter, the idea is that because we are a little bit unique and state accredited, we are allowed to directly accept students from a year 12 progression itself. So this is good because students are able to save a year, and also at the same time they're able to study English for that matter. In order to add on to that for the matter, right? Our entry requirements aren't as high. And the reason we do it because we are confident enough within our academic side to provide the best types of education for the students to succeed later on. So if you have a minimum of 2.0 CGPA, this is something which we welcome and we accept as well. And also, if you look at our language requirements, it is not as high. We do accept, other than us, we accept Duolingo, which is a very popular proficiency test in Thailand. I would strongly suggest students to take that up because it's pretty much straightforward. We accept TOEFLs, Pearsons. We also accept English as a medium of instruction. This means that if you come from an English background, we can accept that too. So because of the flexibility of the entry requirements, along with direct bachelor's enrollment itself from your Mathayom 6, in this case year 12, it makes it easier and convenient for international students and also students from Thailand that aims to actually come over to GISMA to further their higher education in the bachelor side. And if you look at the postgraduates end, it's pretty much flexible too. If you have a bachelor's degree, you are able to enroll within the selected programs in which we offer in the Master of Social Science and also the MBA itself. What's interesting about the MBA is that we have a specific requirement where where student needs 3 years minimum work experience. But if students do not come from a bachelor's background, they probably don't have a bachelor's background, but they have completed high school already, they have the year 12 qualification, we still can accept the student into our MBA program because with their work experience, we can convert it into a recognition of prior learning. We accept them for our MBA program. And this is something where not many German universities offer,
And not many universities itself all across Europe, even parts of the world, offers this. And we are one of the very few universities that are able to do so because we are unique in the sense that as an applied science universities, we are given like the authority in order to accept this type of students coming in. So very much flexible entry requirements. I think flexibility is also very important. I think I love being flexible. Why? Because I think students have different background, academic or English background, and I think everyone deserves opportunity. So, and I think it's great that GISMA is being flexible and kind of are giving this opportunity to Thai students. There will be key points that I think I would like to address in Thai so that it's clearer for our Thai students. ในเรื่องของเกณฑ์การรับสมัครนะครับจริงๆอันนี้ถือว่าน่าจะเป็นข้อแตกต่างที่สำคัญดีกว่าระหว่างมหาวิทยาลัยรัฐแล้วก็มหาวิทยาลัยเอกชนนะครับGISMAเนี่ยถือว่าเป็นมหาวิทยาลัยเอกชนเนาะซึ่งจะสามารถเขาเรียกว่ามีเกณฑ์การรับสมัครที่ไม่ต้อง strict เท่ากับของรัฐนะครับคำว่า strict เท่ากับของรัฐเนี่ยหมายถึงอะไรนะครับอย่างแรกเลยเนาะทุกคนอันนี้อาจจะเคยได้ยินมาวุฒิการศึกษาม.6 ของไทยนะครับไม่สามารถเอาไปใช้เข้าเรียนต่อป.ตรีในมหาวิทยาลัยรัฐ Public University ของประเทศเยอรมนีได้นะครับอันนี้สำคัญมากๆนักเรียนจะต้องทำการเรียน Student College ก่อน1 ปีเพื่อที่จะสอบ Entrance ต่างๆแล้วก็เอาคะแนนขึ้นไปยื่นนะครับแต่ของ GISMA เนี่ยก็คือจะรับวุฒิม.6 ของไทยเลยนะครับอันนี้นักเรียนสามารถสมัครตรงแล้วก็ไม่ต้องไปเรียน Student College หรือว่า Pre Bachelor 1 ปีก็คือสามารถเรียน3 ปีแล้วก็จบเป็น Bachelor ได้เลยนะครับนี่น่าจะเป็นเกณฑ์การรับสมัครอันดับแรกที่ค่อนข้างแตกต่างนะครับสำหรับน้องป.ตรีนะครับคนไหนที่รู้สึกว่าไม่อยากเสียเวลาเรียนภาษาเยอรมันหรือว่าเรียนStudent College ของ GISMA ก็คือสามารถสมัครได้เลยนะครับส่วนของป.โทนะครับของป.โทจะคล้ายๆก็คือทั้งรัฐและเอกชนของเยอรมันเนี่ยจะเขาเรียกว่ารับวุฒิป.ตรีของไทยนะครับป.ตรีของไทยเรียน4 ปีสามารถมาเรียนต่อได้ไม่มีปัญหาแต่ว่าข้อแตกต่างระหว่างมหาวิทยาลัยรัฐและเอกชนซึ่งGISMA เนี่ยเป็นเอกชนคืออะไรนะครับคือมหาวิทยาลัยรัฐส่วนใหญ่จะที่เรียนฟรีนะครับเขาจะรับเฉพาะนักเรียนที่จบตรงสายมานะครับสมมุติว่านักเรียนบอกว่าอยากเรียนป.โทสาขาData Science แต่ป.ตรีนักเรียนจบศิลปศาสตร์มานะครับอาจจะเป็นศิลปภาษาก็แล้วแต่ทางมหาวิทยาลัยรัฐจะไม่รับเพราะอะไรเพราะว่าของมหาวิทยาลัยรัฐเนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็น consecutive education ก็คือเขาจะต่อยอดความรู้ที่มีมาแล้วตอนป.ตรีนะครับดังนั้นถ้าเกิดนักเรียนไม่มีความรู้ทางด้าน Data Science มาเลยเนี่ยก็จะไปเรียนกับของรัฐไม่ได้เพราะว่าเราไม่สามารถมีความรู้พื้นฐานซึ่งสามารถไปต่อยอดได้นะครับของ GISMA เนี่ยจะค่อนข้างพิเศษนิดนึงก็คือเขาจะมีเป็น Pre-Master เนาะก็คือจบไม่ต้องสายมาไม่เป็นไรเรามาปรับพื้นฐานกันก่อนนะครับพอเรียน Pre-Master จบแล้วเราก็สามารถมาเรียนได้เลยนะครับจริงๆผมคิดว่านี้น่าจะเป็นข้อดีที่สำคัญที่สุดเลยนะครับที่ GISMA มีให้ก็คือไม่จำเป็นต้องจบตรงสายไม่จำเป็นต้องจบ business มาแต่ถ้าเกิดอยากเรียน business มาคุยกันได้นะครับแล้วก็มาดูว่าเราจะต้องเรียน pre-master มากน้อยแค่ไหนนะครับส่วนอันสุดท้ายน่าจะเป็นคะแนนภาษาอังกฤษเนาะหลายคนค่อนข้างเป็นห่วงว่าโอเคถ้าเกิดอยากเรียนหลักสูตรอินเตอร์ต้องใช้คะแนนภาษาอังกฤษเท่าไหร่นะครับสำหรับป.ตรีนะครับ IELTS อยู่ที่ 5.5 นะครับส่วนป.โทเนาะของ GISMA เนี่ยจะอยู่ที่ 6.0 นะครับสำหรับคนไหนที่ไม่อยากสอบ IELTS ไม่เป็นไรนะครับทาง GISMA รับเป็นเขาเรียกว่าเป็นผลสอบ Duolingo นะครับซึ่งส่วนตัวเนี่ยผมจะเชียร์ Duolingo มากกว่ามากๆเลยเพราะว่าได้1ถูกกว่านะครับ IELTS เนี่ยจะแพงมากนะครับ2ก็คือสามารถนั่งทำที่บ้านได้เลยไม่ต้องจองอะไรทั้งสิ้น Login Register ออนไลน์นะครับทำที่บ้าน2 ชั่วโมงเสร็จไม่กี่วันรู้ผลใช้ผลออนไลน์เนี่ยยื่นเข้ามหาวิทยาลัยได้ทันทีนะครับก็อันนี้เป็นเกณฑ์การรับสมัครเบื้องต้นเนาะซึ่งส่วนตัวผมคิดว่าจะเหมาะสำหรับนักเรียนไทยจบม.6 แล้วไม่อยากไปเสียเวลาเรียนภาษาเยอรมันหรือไม่อยากไปเรียน Student College อีก1 ปีอันนี้สามารถเรียนป.ตรีได้เลยแล้วก็อาจจะเหมาะสำหรับนักเรียนคนไหนที่อยากเปลี่ยนสายนะครับ GISMA เนี่ยน่าจะค่อนข้างเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับ Alright, this one another long translations. It's fine. Okay, this one I think now we can talk about the cost, the fees of Okay. Fantastic. We will just go right at it. So for a bachelor's, we are looking at 10,500 euros per year. So bachelor's itself is 3 years
program, right? Mm-hmm. After your year 12, you do the 3 years bachelor's program. And Yeah. masters, we have 1 year and 2 years. What's interesting is that if you come from a bachelor's background with 4 years, you will do the masters for a year. But if you come from the bachelor's program for 3 years, we will provide you 2 years bachelor's program. Sorry, master's program. But if you have work experience, we are able to adjust it. And most of our postgraduate program is 15,500 euros per year. And the MBA is the standalone program, the most popular all across Europe itself. MBA is very popular. It's at 18,000 euros. Here's the best part itself. We do have scholarships in place. Maybe we can talk about the scholarships later. Definitely. Yeah. So I think I'm just gonna kind of translate it to Thai baht Yep. quickly for students. ครับผมก็ของ GISMA เนี่ยถ้าเกิดเราดูเรื่องของค่าเรียนนะครับอันนี้ขอเป็นค่าเรียนตลอดหลักสูตรแล้วก็แบ่งเป็นรายปีเนาะสำหรับปตรีนะครับจะอยู่ที่1,500 ยูโรนะครับถ้าเกิดตีเป็นเงินไทยเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ3,700,000นะครับต่อปีนะครับปตรีเรียน3ปีนะครับถ้าเกิดเราดูคร่าวๆเนี่ยอันเนี้ยเราสามารถเทียบกับหลักสูตรอินเตอร์ที่ไทยก็ได้นะครับสำหรับผู้ปกครองหรือน้องๆคนไหนดูหลักสูตรที่ไทยอยู่จุฬาธรรมศาสตร์มหิดลอินเตอร์นะครับลองดูว่ามันอยู่ในเกณฑ์เท่ากันหรือเปล่าส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะพอๆกันนะครับอยู่ที่ประมาณเรท300,000ประมาณนี้นะครับของ GISMA ก็เหมือนกันนะครับจะตกปีละประมาณ3,700,000นะครับอันนี้คูณ3เนาะอันนี้เราเรียน3ปีนะครับส่วนป.โทนะครับอันนี้จะอยู่ที่ประมาณ 15,000 ยูโรนะครับถ้าเกิดตีเป็นเงินไทยเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ 550,000 นะครับสำหรับการเรียนหลักสูตร1ปีจริงๆนักเรียนไทยสามารถเรียนหลักสูตรป.โท1ปีได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราเรียนป.ตรี3ปีนะครับประเทศอื่นอาจจะเรียนป.ตรี3ปีทำให้เขาเลยต้องมาเรียนป.โทใช่ไหม2ปีนะครับแต่เด็กไทยคนไหนรู้สึกว่าอยากประหยัดค่าใช้จ่ายลงเรียนแค่หลักสูตรปริญญาแค่ปีเดียวนะครับค่าเรียนตลอดหลักสูตรจะอยู่ประมาณ 550,000 นะครับถ้าเกิดเทียบกับอังกฤษเนี่ยจะถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ถูกกว่านะครับถ้าเกิดเทียบอเมริกานี่ก็คือจะถูกกว่า 2-3 เท่าเลยทีเดียวนะครับ Okay, so now I think we can talk about scholarship because I think that can be interesting for Thai students. Exactly. Along with the respective intake dates as well, we are looking at January, April, July, and September. So we do have scholarships where every student essentially has the opportunity to gain 25% scholarship for the bachelor's, 20% scholarship for the master's program too itself. But because we really value students coming from Thailand itself, we do have additional scholarships in place for students coming from Thailand. So in this case, all our programs, we offer 40% for the entire tuition fee for students coming from Thailand, especially. All right, that's great. So let me do a quick calculations. All right, I would like to get back to this slide. โอเคครับสำหรับนักเรียนไทยนะครับก็ถือว่าคนไหนที่เกรดค่อนข้างดีเนาะอันนี้สามารถสมัครทุนได้นะครับทาง GISMA เนี่ยมีทุนให้สำหรับนักเรียนไทยนะครับส่วนลดสูงสุดถึง 40% เลยนะครับแล้วไอ้ 40% เนี่ยมันมากน้อยแค่ไหนนะครับง่ายๆเลยถ้าเกิดนักเรียนได้ทุนของ GISMA เนาะสมมติว่าป.โทเนี่ยหลักสูตร1ปีค่าเรียนตลอดหลักสูตรมันจะอยู่ประมาณตอนแรกมันอยู่ประมาณ 550,000 ใช่ไหมครับได้ทุน 40% แปลว่านักเรียนเนี่ยก็คือจะจ่ายแค่ประมาณ300,000 กว่านะครับก็คือส่วนลดประมาณ 200,000 นะครับอันนี้ได้เลยทันทีเนาะสำหรับนักเรียนไทยที่สมัครเข้ามานะครับส่วนของป.ตรีนะครับที่จะตกค่าเรียนก่อนได้ทุนเนาะมันจะตกอยู่ที่ปีละประมาณ 370,000 แต่ว่าถ้าเกิดเรานักเรียนไทยได้ทุน40% เนี่ยค่าเรียนมันจะลดเหลืออยู่ประมาณ 200,000 นะครับลดไป100,000 กว่านี่คือเยอะทีเดียวนะครับก็อันนี้ถือว่าเป็นสิทธิพิเศษดีกว่าเนาะสำหรับนักเรียนไทยนะครับคนไหนที่รู้สึกว่าโปรไฟล์ตัวเองค่อนข้างดีนะครับแล้วก็อยากประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับอยากเรียนเป็นภาษาอังกฤษสามารถสมัครเข้ามาได้นะครับแล้วก็ทุน 40% รออยู่เนาะแล้วก็อันนี้จริงๆถ้าเกิดเราดูกันจริงๆแล้วเนี่ยป.โทอันนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ 300,000 กว่าบวกลบเรื่องทุนแล้วใช่ไหมครับแล้วก็ถ้าเกิดเราขยันทำงานพาร์ทไทม์ไปด้วยเนาะก็อาจจะสามารถประหยัดค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมได้นะครับสรุปง่ายๆว่าเรียนสมมุติได้ทุน 40% มาเรียนที่ GISMA ป.โท1ปีค่าใช้จ่ายรวมยังไงก็คือไม่ถึงล้านนะครับบวกค่ากินอยู่ทำงานอะไรด้วยก็น่าจะประมาณ 500,000
กว่านะครับอันนี้เราคร่าวๆเนาะก็สำหรับคนไหนที่คิดว่าบัดเจ็ตแบบนี้รับได้นะครับ GISMA ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีครับผม Yeah, I did the calculation into Thai baht minus the scholarship for them, so they kind of have better understanding now. Fantastic. So yeah, I think now I think we don't really have questions coming in, but I think we kind of finished with the slide. I have some few questions that I kind of want to ask you myself. I think I'm just gonna close this slide quickly. Okay, so I think yeah, on behalf of the student, I would say just personally, I think what would you choose between campus? Which campus I would choose, is it? Exactly. For bachelor, like for high school graduate students, which you think is suitable for high school graduate students? I think there are a number of aspects in which you would need to consider as an international student coming directly from high school itself, right? As an 18-year-old, you have so many types of options and all. I would say the first thing you need to see is, other than the quality of the education, the quality of the university, you will look at safety factors and which environment is friendly in terms of the culture, the experience you would get, and the number of international students. So amongst all of the cities in which I find, you have fantastic cities all across Germany, as you may know, right? You have Munich, Frankfurt, Cologne, you have Berlin as well. But I would honestly look into Potsdam because primarily being is that Potsdam, if you look at the affordability rate, it is more or less a little bit more affordable comparison to those bigger cities. And you have wealth of opportunities where, for instance, in the campus itself, there are so many types of student associations, student bodies which are in the campus, and students were to gain benefits in terms of outdoor activities too, for the matter, not just in the organization part, the working part, which would make sense for the postgraduate, but for an undergraduate who want to experience the city and culture, right? You have accessibility to many sporting areas or avenues out there, like fields, for instance, gyms. You get special discount if you're a GISMA student. You get special rates to the gyms, and plentiful activities in which we have partnered up and worked with. So Potsdam is a fantastic city to consider for you to not just experience this higher education part, the study part, where which is very important, but what's more important is also you get knowledge from where you study it, the outdoor experiences. So I would say Potsdam for bachelors. That's a great answer เมื่อกี้ทางก้าวก็ได้ถามคุณไอวันนะครับว่าสมมติว่าถ้าเกิดน้องจบม.6 แล้วอยากมาเรียนป.ตรีที่ GISMA เนี่ยเขาจะแนะนำแคมปัสที่เมืองไหนนะครับคุณไอวันก็ตอบมาว่าพอสดัมนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าหนึ่งเนาะก็ถือว่าเป็นเมืองที่มีความปลอดภัยสูงมากๆนะครับแล้วก็ข้อที่สองน่าจะเรื่องของเป็นเมืองที่มี culture แล้วก็เป็นเมืองที่มีเขาเรียกว่านักเรียนอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับดังนั้นนักเรียนก็จะได้สิทธิประโยชน์จากพวกคลับทางกีฬาต่างๆนักเรียนสามารถไปจอยได้นะครับหรือว่าวัฒนธรรมเยอรมันต่างๆพิพิธภัณฑ์มิวเซียมต่างๆเนี่ยก็นักเรียนก็คือสามารถเข้าไปใช้ประโยชน์ในส่วนนั้นได้เหมือนกันนะครับส่วนที่3น่าจะเป็นในเรื่องของเด็กคนไหนที่รู้สึกว่าไม่อยากอยู่ในเมืองที่มันวุ่นวายจนเกินไปอย่างเบอร์ลินเนี่ยพอสตามก็อาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีเนาะก็คืออยากอยู่ในเมืองแหละแต่ไม่อยากวุ่นวายจนเกินไปนะครับก็วันไหนอยากไปกินข้าวกับเพื่อนก็นั่งรถไปเบอร์ลินได้นะครับวันไหนอยากอยู่สงบสุขปลอดภัยก็อยู่ในพอสตามก็ทางคุณไอวันเลยสรุปมาว่านักเรียนคนไหนอยากป.ตรีเรียนที่พอสดัมก็น่าจะเป็นแคมปัสที่ดีที่สุดนะครับ alright then I have last questions for you Ivan so I think regarding the English language requirements you say that for bachelor we need to submit the IELTS score equivalent to 5.5 and for master degree 6.0 what if the students get below than that like oh dear how GISMA will respond like can the students I don't know submit later or are you being flexible on this for student in regards to admissions most definitely we are flexible in terms of student resubmitting what would be the ideal score for the language proficiency itself. GISMA has their own language test proficiency too during the application which they can take up. But
I would strongly suggest, with the flexibility at hand for you to resubmit your test, why not take that up? Why not, if you can't hit the exact marks or the exact score, do it again, or instead of IELTS, do Duolingo, because it's much more, let's just say, straightforward, and you can get the ideal marks itself. alright สำหรับคนไหนที่เป็นห่วงเรื่องคะแนนภาษาอังกฤษนะครับเพราะว่าสำหรับป.ตรีเนี่ยคะแนน IELTS จะอยู่ที่ประมาณ 5.5 นะครับสำหรับการรับสมัครแล้วก็ป.โทเนี่ยจะอยู่ที่ IELTS 6.0 นะครับทาง GISMA บอกว่าไม่เป็นไรนะครับถ้าเกิดคะแนนยังไม่ถึงสมัครมาก่อนนะครับแล้วเรามาหาวิธีการกันนะครับเราอาจจะได้เป็นออฟเฟอร์คร่าวๆมาก่อนนะครับแล้วเราสามารถส่งไปสอบอีกรอบหนึ่งแล้วก็ค่อยส่งคะแนนตามมาทีหลังได้นะครับหรือคนไหนรู้สึกว่าไม่ชอบฟอร์แมตการสอบ IELTS ก็สอบ Duolingo ก็ได้หรือจะทำข้อสอบของทาง GISMA ก็ได้เหมือนกันนะครับดังนั้นคนไหนที่รู้สึกว่าภาษาอังกฤษตัวยังไม่แข็งไม่เป็นไรลองสอบดูก่อนนะครับแล้วก็สมัครกันก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวทาง admissionทีมการรับสมัครเนี่ยเขาก็จะพิจารณาว่าโอเคถ้าเกิดได้น้อยไป 0.5 คะแนนมาคุยกันอาจจะให้ส่งที่หลังหรือว่าจะให้ไปสอบข้อสอบอื่นๆเพิ่มเติมนะครับคุยกันได้นะครับอันนี้เราลองสมัครกันก่อนได้นะครับ so I think instead of 30 minutes I think we covered like almost an hour again thank you for your time I think we don't have questions right now but for the students, hi student, feel free to chat with us, and of course, if we have any question, we will clarify with you through any means of communication นะครับใครมีคำถามยังไงถามในนี้ไม่ทันไม่เป็นไรทักเข้ามาในเพจของคินโทรเข้ามาได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวทีมงานแอดมินเตรียมพร้อมในการตอบคำถามเต็มที่นะครับ so Ivan thanks again and the lovely sessions and I hope you enjoy the rest of the day. Thank you. There will be Thai students joining GISMA and have a wonderful experience in Berlin, Potsdam, or Hanover soon. For sure. Trust me, there will be. Once they see the benefits, there will be students, and we look forward to welcome aspiring students coming from Thailand. That's our absolute priority, to provide them the best form of higher education in Germany. Okay, we'd love to be there as well. Okay. All right. Excellent. All right. Thank you so much, Sira. ครับขอบคุณมากครับสำหรับทุกคนแล้วก็ยังไงมีคำถามทักเข้ามาใน LINE ในแชทได้ตลอดครับผม Alright dann guten Tag und ciao Vielen Dank. Auf Wiedersehen. Wiedersehen